Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. In zour to pou asizé ploré, san vréman konpran to bann larm. Anba silans lalinn ki pou obsèrv toi, pèrsone otour pou kapav konsol toi. Régré dan tor ki li fé so léfé. Pou révéy konsians andormi, pou bann désizion to fine pran san réfléshi, fine élimine dèrnié brin lasans nou la. Ben, bonjour à tous et bienvenue ici même à l'île Maurice. On est dans le sud de l'île Maurice, du côté de Souillac. On va revenir un petit peu tout à l'heure parce que ici même, on va aller faire la cuisine cette semaine. Oui, oui, on va faire la cuisine. On va aller rencontrer Mimi. Vous connaissez Mimi, elle fait de la cuisine pour nous à chaque fois qu'on vient ici à l'île Maurice et qu'on vient dans le sud de l'île Maurice. Elle habite à Riambel, qui est pas trop loin de l'autre côté. On va aller la voir dans un instant. Et Mimi va cuisiner pour nous aujourd'hui une spécialité de l'île Maurice. Oui, une spécialité de l'île Maurice, puisque derrière moi, vous voyez la mer, et là, il y a la rivière. Et ici, il y a du poisson. Et depuis des générations et des générations, on a mangé beaucoup de poisson ici. Et pour conserver le poisson, il n'y avait qu'une seule façon de le faire, c'était de le saler. Contrairement à l'île de la Réunion où, pour conserver, on mangeait pas beaucoup de poisson dans le temps. Nous, on mangeait beaucoup de viande, hein, surtout la viande de porc. Et donc, nous, on le salait aussi, la viande de porc, à l'île de la Réunion. On le mettait en boucané pour le conserver, puisqu'il n'y avait pas d'électricité, donc pas de frigidaire, réfrigérateur et tout ça. Eh bien, ici, à l'île Maurice, c'est pareil. Donc, on mangeait beaucoup de poisson, donc il fallait le conserver et on salait le poisson. Et cette spécialité de l'île Maurice, là, a fait que dans l'art culinaire mauricien, c'est devenu un plat très connu ici. Alors, on le mange sous plusieurs formes. On le mange en curry, on le mange frite, on le mange en, enfin, beaucoup, beaucoup, beaucoup de choses. Et c'est ce plat-là qu'on va faire aujourd'hui, du poisson salé, et ça va être accompagné avec un riz frite. Et puis, il paraît aussi que Mimi va nous faire un satini coco. Ouais, un satini coco, hein. Alors, on va aller récupérer Mimi dans un petit instant chez elle directement. On va aller faire les courses ensemble et ensuite on va revenir chez elle pour cuisiner ce plat de poisson salé. Alors, ne me demandez pas à l'heure actuelle c'est quoi comme poisson salé, je sais pas. Ben, peut-être c'est le poisson salé qu'on va trouver sur le marché et qu'on va cuisiner. Et ensuite, il y aura quelques personnes qui seront là avec nous pour déguster ce bon plat de l'île Maurice qui est le poisson salé. Nous, on part directement à Riambel tout de suite. On va récupérer Mimi, puis on se retrouve après. C'est bon ? Allez, à tout de suite. Eh, kontinié anploy tout out zéfor pou fé di mal. Kontinié kroir dan out zizman, mé si to kroi mon bonèr dépann lo in papié, si to kroi ki mo fine marié par lintéré, amoin ki to lékèr li an pièr, to pa résanti doulèr. Koman i lé, le Roi Lion ? Bien, ça va bien. Ça va bien, alors ? Bien. Toujours sur Kanal Austral ? Si. Ok. Bonjour, ça va ? Ben, tu nous souhaites pas la bienvenue ? Si, je vais venir. Lé bon ? Alors, tu vends toujours tes glaces ? Oui, toujours, comme d'habitude. Côté de Riambel ici, alors ? Oui. Ah bon ? Là, je vais partir à la Prairie. Ah ouais ? À la Prairie, à la mer, à la plage. Ah bon ? Ouais. D'accord. Et c'est quoi ta spécialité ici, les glaces, là ? Et vanille avec chocolat dessus, avec la mousse coco, tout ça. Ah, d'accord, alors. Et c'est toi qui les fabriques ? Non, c'est la compagnie qui fabrique. Ah, d'accord, hein. Et ben, le dimanche, tu vas à la plage, alors ? Et ouais, sauf la semaine, je fais que la route, mais dimanche, à la plage. D'accord, alors. Bon, fais un petit big up Kanal Austral, alors. Big up. Kanal Austral. Ok, mèrsi bien. Ok. Ben, Sivadji, on est là, là ? Oui, c'est moi. Ouais, ouais, c'est toi. Oui, j'ai bien vu que c'était toi. Ouais, tu fais quoi ici, là ? Ben, on est venu manger. Manger ? Ouais, en fait, j'ai l'impression que sur cette chaîne, à chaque fois qu'on nous voit, ben, c'est pour manger. Ben oui, c'est une chaîne de cuisine, c'est normal, non ? Ouais. Tu crois pas ? Ouais. Hein, là, ici, on est venu voir Mimi, là, hein, là où elle habite, là. Eh, regarde tout son linge. Et on vient chez elle et elle enlève pas ses vêtements sur la corde. Hein, ça, c'est traditionnel ici, ça, à l'île Maurice, là, hein. Oui. On met les linges sur la corde ici, et puis après, même s'il y a du monde, c'est pas grave, ça fait partie du décor, comme on dit, hein. Oui. Voilà, hein. Bon, et on appelle Mimi alors, peut-être, non ? Hein ? Et fais attention au chien, non ? Non, il est attaché. Il y a un chien ? Ah ben oui, il y a un chien. Hein ? Eh ben oui, il est attaché. Mais à force d'aboyer, il a plus la voix. Il a plus la voix comme toi, hein ? Oui. É ou kri pa apré pèrsone, donk. É an morisien, on dit comment ? Je sais pas, moi. Il y a quelqu'un, peut-être, non ? Il y a quelqu'un ? Pa ni domoun ? Comment on dit ça ? Pa ni domoun. Ça ne va pas. Il y a quelqu'un ? Oui. Bon, ah, ben Mimi, tu es là. Oui, je suis là. Comment ça va, Mimi ? Ah, bien, et toi ? Hein, ça va, ça va. Oui, ça va. Ah, merci d'accueillir nous chez toi. Hein ? Allez, quoi ? Merci de nous accueillir chez toi. Oui. Hein ? Ah, tu comprends pas si je parle créole de La Réunion. Si, je comprends. Ah bon, aujourd'hui, tu vas nous faire quoi, là ? Un riz frit. Un riz frit ? Un petit riz frit avec des poissons salés. Un poisson salé à l'intérieur ? Oui. Hein ? Et quel type de poisson salé, ça ? Poisson sounouk. Sounouk ? Oui. Ah bon, ben, sounouk, c'est pas trop mauricien, ça, non ? C'était pas fait ici, ça ? Non, c'est mauricien. Poisson salé, poisson sounouk, c'est la même chose. Ah bon, il y a longtemps, on mangeait des sounouk ici ? Oui. Hein, d'accord, alors. Donc, vous mélangez le poisson salé avec le riz. Oui. Tout mélangé avec ? Oui. Ah, donc c'est comme un grand briani, alors ? Oui. Un peu ? Pareil ? Non, c'est pas pareil. Ah, d'accord, alors, ok. Alors, il y aura du monde aujourd'hui, là, toi ? Oui. Les amis, la famille. Qui vont venir tout à l'heure, alors ? Oui, tout à l'heure. D'accord, alors. Bon, ben là, on va faire les courses, alors ? Oui, on va aller faire les courses. Où est-ce qu'on va aller faire les courses ? À Chemin Grenier. Au Winners ? À Winners. Ah, d'accord. Alors, tu aimes bien faire les courses là-bas, alors ? Oui, j'aime bien. Ah, parce que tu as ta famille qui travaille là-bas ? Oui, non, les amis. Les amis ? Oui. D'accord, alors. Bon, ben, on y va, alors ? D'accord. Ok, allez. Si to kroi ki in zour to na pa pou soufèr, amoin ki to lékèr li an pièr, to pa résanti doulèr. Moin préfèr ofèr toi mon silans, pou mo pa gas bon souvenir. Dann la ma bien sibir, mé la vanzans zamé ti dan mon natir. Mé lé mal, zamé mo pou souèt toi. Tousèl mo pou viv mo la vi. Prendre des tomates. Tu as des carottes ? Oui, des carottes. Parce qu'il faut mettre des carottes dans le poisson salé ? Oui, carottes, de brèdes. Des brèdes. Même le chou. Le quoi ? Le chou. Le chou ? Le chou. Le chou. Et vous habitez à quel endroit, vous ? Eh, Chemin Grenier, ici, Valentina, là. Ah bon ? Et vous regardez Kanal Austral souvent ? Oui, Réunion Première, tout ça, tous les jours. Ah, oui, l'information, antenne, oui, tout. Tout, tout, tout. Tout, tout, tout. Ah, ben, lé bon. Oui. Allez, à bientôt. Allez, au revoir. Ben oui, il y avait une émission chez Avec Mimi, oui. Hein. Ah bon, et toi, tu travailles Winners ici, alors ? Oui. Ah bon, alors, ok, ben, coucou Kanal Austral, alors. Coucou Kanal Austral, oui, vous êtes super, super bon. Merci. La prochaine fois, je vous inviterai chez moi. D'accord, ok. Ok ? Allez, bonne journée. Merci à toi. Là-bas, frigidaire. Devant net. Ah, d'accord. Tout à l'heure. Et là, tu cherches quoi encore là ? Il manque quoi ? Poisson salé, crevettes. Les œufs, crevettes, poisson salé. Crevettes, tout ça. D'accord. Ça se passait aujourd'hui, là, chez toi ? Non, c'est pas aujourd'hui. Oui, oui, oui. Ouais, mais j'ai invité Corinne. Non, mais là, ma nièce, la fiançailles. Oui. Prochaine fois. Ouais. Poisson salé, c'est snook alors ? Oui. Ah bon, c'est ça que vous appelez poisson salé ici, alors ? Oui. Chez vous, la morue ? Ah, chez nous, c'est la morue, c'est zaran. La, sé sounouk, alor. Hein ? Sé sounouk. Sé sa, poison salé ? Oui. Dakor, alor. Alor. Eh, mé sé bien, i vann dé zourit déza bouyi pou fé dé salad. Oui. Sa, sé fé pou fé dé salad, alor ? Pétèt. Ah ouais. É sa i vien de Madagascar. Ah bon ? Sa fini lé kours, toi ? Ouais. De quoi ? Ouais, on vient de finir, là. Ah bon ? On a pris du temps, hein ? Ouais. Ah, bon, ben, ok, alors, ben, on y va, on va commencer à cuisiner, alors, hein ? D'accord. On rentre ? Oui, on rentre. Nou alé, nou fé la kuizine kot moin. Allez, comment tu dis ça ? Nou alé, nou fé la kuizine kot moin. Kot toi. Oui, chez moi. Voilà, kot toi. Hein, tu connais ça, toi ? Kot toi ? Kot toi, kot moin, kot nou. Ouais. Hein ? Kot à kot. Bon, ben, alon, alon, alon. Ensemble. Alon, alon. Alon, alon. Tristès i atrap moin. Lamour mon zanfan, mon fami pou konsol moin. Eh, eh, eh. Kontinié anploy tout out zéfor pou fé di mal. Pou fé konfians sak i la-o pou protéz moin. Tu vas mettre le riz au feu, là ? Non, je vais mettre l'eau. On va mettre de l'eau là, chaud. Ah. Fini bouyi, la, moin pou mèt diri ladan. D'accord, donc tu chauffes l'eau d'abord et après tu mets le riz alors ? Oui. Ah. Il faut bien surveiller le riz. Ah, d'accord. Mais ben, c'est pas une marmite autocuiseur, ça cuit pas automatiquement le riz ? Non. Non ? Si, si, si. Mais tu chauffes l'eau d'abord et tu mets le riz dans de l'eau chaude. Oui, comme ça, je peux occuper autre chose après, hein ? Oui, autre chose. Voilà. Voilà. C'est bon. Emilio, oui, comment ça va ? Ça va bien, merci. C'est quoi cette coupe de cheveux là ? Hein ? Ça, c'est nouvelle génération ici à Maurice ? Ouais. C'est la mode, ça, à Maurice, ici ? Un peu, oui. Un peu ? Et toi, tu suis la mode, toi, alors ? Ah oui. Ah bon ? Ouais, tu as grandi entre-temps, hein ? Oui. Ah, depuis qu'on a fait première émission ici avec ta maman, et le briani. Non, j'étais pas là, moi. Tu étais pas là pour le briani ? Oui. Ah bon, il y a combien d'années ? Au moins 3, 4 ans, ça ? Ouais. Ah ouais, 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 d'accord. Ah, et non. Tu fais un peu la cuisine, toi, maintenant ? Oui. Qu'est-ce que tu sais faire, toi ? Ah non. Moi. Beaucoup de choses. Ouais. Beaucoup de choses, hein. T'es en quelle classe, là, à l'école, là ? Moi ? Hein. Form 3. Form 2, Form 2. Form 2 ? Ouais. Ah, d'accord, alors ça, c'est bon, ça, tu apprends bien ? Oui. Ah, ok, super, alors. Ok, ben, en tout cas, c'est une bonne coupe, hein. C'est qui ton coiffeur ? Fano. Fano ? Ouais, Fano Krouch. Ah bon, tu fais un coucou à Fano Krouch, alors ? Ouais, coucou Fano Krouch. Ok, alors. Ok. Ben là, t'as mis une marmite sur le feu, là, alors ? Oui. De l'eau aussi à l'intérieur ? Oui. Tu vas faire quoi ? Faire bouillir le poisson salé ? D'accord, alors, ok. Tu as des ailes, toi ? Dis oui. Tu as des ailes ? Hein ? Dis oui. Tu es une ange ? Hein ? D'accord, alors. Hé, le parrain, il est là ? Hein, c'est ta filleule ? Oui. Hein ? Et tu lui as ramené une tenue d'ange ? Ouais, comme ça, elle vole. Comme ça, elle vole ? Ouais. Mais c'est dangereux, ça ? Ben non. Hein ? Parce qu'elle vole pas vraiment. Ah bon ? Ouais. D'accord, alors, ok, bon. Bon, on va faire la cuisine, hein ? Ouais, c'est mieux. C'est mieux, c'est mieux. Allez. Non. C'est quoi ça ? Là, tu vas enlever le sel dans le poisson salé. Dans le poisson salé. Ah. Oui. Il y a beaucoup de sel là-dedans, hein ? Oui, après, on va retirer les petites arêtes, tout ça. Ah, il faut enlever toutes les petites arêtes dessus et tout, alors. Oui. Ah oui, parce que quand tu vas mettre dans le riz, il faut pas qu'il y ait des arêtes. Sinon, ça fait un accident. Oui, oui. On va faire un accident, sinon. Sinon, l'hôpital est prêt, hein. L'hôpital est prêt, Souillac, alors. Ok. Bonjour, kisa i lé domoun la ? Ah oui, bonjour. C'est ma copine, Nalini. Comment tu t'appelles ? Nalini. Nalini. Et toi, tu vas donner un petit coup de main à Mimi ? Oui. Ah bon, toi aussi, tu fais la cuisine alors ? Oui. Ah ben c'est bon, ben, on va voir ça un instant alors. Ah, ok. C'est elle qui m'a montré comment on fait là pour mesurer l'eau avec le doigt là. Pour faire mon... Avec le doigt ? Avec mon briani là, je ne mesure pas de l'eau là. Hein, oui, oui. J'ai appris ça avec lui. Ah bon ? Elle a hérité ça avec sa maman, moi avec lui. Ah, d'accord, alors. La briani, tu sais bien faire ça, alors ? Oui. Ah, d'accord, ok. Alors, comment tu t'appelles ? Nalini. Nalini. D'accord, ok, alors. Hein ? Bon, là, il faut qu'on attend le poisson, là, alors, hein ? Oui, c'est ça. Ça, c'est les brèdes, ça ? Ça, c'est les brèdes, oui. C'est pour mettre dans quoi, ça ? Dans du riz frit. Ah, dans le riz frit. Ah, d'accord, alors. Mais Mimi, ton riz frit va être comme un riz sauté, comme un riz cantonais, non ? Non, du riz frit, hein. Riz frit, hein. Oui, riz frit à la mauricienne. À la façon de Mimi, hein. À la façon de Mimi ? Oui. Ah bon, pas à la mauricienne, alors. Si, à la mauricienne. Chacun fait différemment ? Oui, chacun fait différemment. D'accord, voilà. Ok, on va voir ça, alors. Donc là, il y a des brèdes, il y a des carottes aussi. Il y a des carottes, il y a des choux. Il y a le chou, hein ? Oui. Voilà, et puis après, il y a le poisson salé, là. Hein ? Non, kisa ou mèt ladan ? Poisson salé. Poisson salé. Hein. Il faut couper en petits bouts comme ça, alors. Petit bout, oui. Tu vas laver alors ? Non, je vais remettre un petit peu d'eau encore. Ah, tu changes l'eau. Tu coupes en petits cubes ? Oui, en petits cubes. Je vais tirer le poisson salé. Là, c'est bon, là, c'est bouilli, là ? Oui, c'est bon, là. Là, tu vas enlever pour le nettoyer après, hein ? Oui, nettoyer, faire frire. Faire frire aussi avant, alors ? Oui. Et là-dedans, dans cette eau-là, c'est là-dedans, il y a beaucoup, beaucoup de sel là-dedans, hein ? Oui, beaucoup de sel. Oui. Tu vois, il faut enlever ça. Un par un, là, comme ça, tu enlèves comme ça. Oui. Hein ? Là, il faut faire bien attention de ne pas laisser un petit bout dessus parce que après, sinon, ça va rester dans la gorge, hein. Il y a l'hôpital tout près de chez moi. Hein ? À Souillac. L'hôpital ? Je t'emmène à l'hôpital. Ah ouais, ouais, mais des fois, on n'a pas le temps d'arriver à l'hôpital, hein. Oui. Ah, d'accord. Hey, tu habites ici, un endroit qui s'appelle Riambel. Oui. Hein, et Riambel est connu par un endroit qui s'appelle Vortex. Oui. Le Vortex. Oui. Le Vortex. Il y a beaucoup de gens qui viennent ici, le Vortex, pour faire de relaxation et tout ça. Oui, il y a beaucoup de gens qui viennent ici. Ah, ah, d'accord. Il y a Marcelino qui connaît bien ici. Oui, je fais un coucou à Marcelino. J'aime bien la chanson de Marcelino. Ah, d'accord. Marcelino m'a dit que, ah, il y a personne qui connaît Riambel parce qu'il y a pas de touristes à Riambel. Oui. C'est vrai, ça ? Les touristes viennent pas trop par ici. Si, il y a peu, pas trop. Pas trop ? Pas trop. Ah, d'accord, hein. Je vais demander à Marcelino la prochaine fois que tu chantes chez Kanal Austral, là, il faut que tu chantes Belle-mère, mon belle-mère. Ah bon ? Oui, j'aime bien ça. Ah bon, pourquoi toi, ta belle-mère qui, tu fais un petit coucou à ta belle-mère, hein, pour ça ? Non. Hein ? Non, j'aime bien. Pourquoi vous riez, vous, quand on parle de belle-mère, non ? Non, mais j'ai pas belle-mère. Ma belle-mère est déjà décédée. Oui, oui. Ouais. Hein ? Ouais, peut-être elle veut faire un coucou de là-haut. Elle fait un coucou de là-haut. Oui. D'accord, alors, ok, hein. Bon, on va dire à Marcelino, alors. Oui, chante ça pour Mimi. Lé bon. La filleule de Denis. Ok, Denis Fricot. Fricot, oui. Hein, Denis Fricot, c'est ton parrain ? Oui, Denis Fricot, c'est mon parrain. Ah, d'accord. Il vient te voir un peu de temps en temps. Parce qu'on l'a invité aujourd'hui, mais comme il sort son album, là, peut-être qu'il viendra, peut-être qu'il viendra pas. Peut-être, comme il est un peu caméléon. Il est caméléon ? Un petit peu comme le caméléon. Ah bon, il change de couleur ? Oui. Ah bon ? D'accord, ben écoute, quand il viendra tout à l'heure, tu lui diras alors, hein ? D'accord, pas de souci. Combien de pintes de riz tu vas mettre là ? Je vais mettre quatre. Quatre pintes de riz ? Oui. Voilà. Hein, é pi pint de ri, sa, in boit le grin Soleil Réunion, sa. Oui. Mé na pa Soleil Réunion isi. Non, non. Ah, domaz. Hein ? La Soleil Maurice, peut-être. Soleil Maurice. Et Jean-Ferry, toi, tu vas faire le chou, hein, tu vas préparer le chou. Ouais, ouais, je vais préparer le chou pour madame. Ah ouais, ouais, parce qu'il faut donner un petit coup de main à madame. Exactement. Sinon, elle est pas contente. Ouais. Hein ? Il dit, le monsieur, il fait rien, il s'assoit, il regarde. Hein ? Il bat bus ? Bat bus. Ah, dis-moi, c'est quoi cette expression bat bus, là ? Bat bus, de toute façon, tous les Mauriciens, ouais, savent qu'est-ce que ça veut dire bat bus. Ah bon ? Ouais. Je viens chez toi, oui, la main comme des policiers comme ça, pas au boulot, là. Ah bon ? Des gendarmes. Ah ouais ? La main balancée, hein, hein, je viens côté toi, je viens boire, manger. Et puis je pars chez moi, hein. Et tu amènes rien ? J'amène rien. Tu bat bus, là, alors ? Bat bus, ouais. Ah bon ? Ouais. Bon. Et l'expression bat bus, c'est pareil, alors ? Mais c'est la même chose. Ah ouais, mais Pour raccourcir le truc, on dit bat bus. Ah, d'accord, mais la vraie expression, c'est batteur bus. Batteur bus, ouais. Batteur bus. Batteur bus. Mais pourquoi batteur bus ? Bus, c'est quoi ? C'est le car, c'est le car. Et ah, sat i rant dan le bus, i pèy pa, la ? Auparavant, avant, les grandes personnes, avant, ils partaient faire du pique-nique dans le bus. Oui. Et dans le bus, tout le monde ne paie pas. Oui. Ouais, boire, manger, et après, dès qu'on termine, ouais, on crase le bus, quoi. Ah bon ? Ouais, mais tout le monde est bourré. Ah, d'accord, alors. Ouais, tout le monde s'amuse, tape le bus, ouais, ouais, fait le séga, tout ça. Hein, hein. Ouais. Dakor, donk d'où l'expression bat bus. Bat bus, voilà. Ah, dakor, alor. Oui, nou lété antrin bat bus, nou, la. Hein ? Sa. Toi, t'es en train de travailler, hein ? Moi, je travaille. Ouais, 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 ouais. Hein ? Moi, je picole pas comme les autres. T'as entendu ça ? Tu viens ? Viens. Oui, je viens, je te suis. Tu vas mettre le riz au feu, là, alors ? Ah non, le riz que tu as fait tout à l'heure dans la marmite. Ah, lo bou, la, alor. Lo bou. Oui, lo bou. Tu veux mettre ça là-bas, s'il te plaît ? D'accord, je prends ça, d'accord. Oui. Et là, Ah, on va mettre ça ici encore. Je vais mettre les sels. Tu peux mettre dans la cuisine, s'il te plaît, si tu veux. D'accord. Là, tu mets du sel dedans ? Oui. Tout ça ? Bien sûr. Ah, il faut beaucoup de sel, alors ? Mais tout ça encore, alors ? Bien sûr. Mais là, t'as mis au moins cinq ou six cuillères, hein. Non, trois. Ah. Trois premiers, faut saler le riz. Il faut saler le riz, hein ? Faut bien saler le riz, là. Et là, tu rajoutes ton riz dans l'eau chaude, comme ça, hein. Dans l'eau chaude. Ah, ouais, ouais. Il faut bien mélanger. Il faut bien mélanger, il faut surveiller. Et t'es sûr qu'il faut tout ce sel-là, hein ? Bien sûr. Parce que ici, les Mauriciens mangent salé, voilà. Non, c'est pas salé. Ah, le poisson salé, le riz salé. Non, pas salé, juste. Bon, on va goûter tout à l'heure. Donc après, tu rajoutes plus de sel du tout après ? Non, non, on va pas rajouter le sel. D'accord, alors. Parce que je mets quatre lamok du riz. Quatre lamok du riz. Moin mèt kat lamok du riz. D'accord. Zordi, tout lé Morisien i parl koz kréol, zordi. Mi sa koz kréol. Ou gingn koz kréol, ou ? Oui, moin gingn koz kréol. Ah bon, alor. Bin, bon, zordi, ou koz kréol, alor. Hein ? Mi koz kréol, mi koz rényoné, tout. Koman i lé La Rényon ? Bon, on va aller dans la lumière. Oh oui. Vous faites un riz frit ? Oui, il faut faire le riz la veille. Ah bon ? Oui. C'est mieux ? C'est meilleur ? C'est plus meilleur. Ah bon, hein, d'accord. Il y a beaucoup de plats comme ça qu'il faut faire la veille, c'est meilleur demain. Hein ? Oui. Nous, chez nous, on dit kari bishik. C'est mieux quand on cuit la veille et quand on mange le lendemain matin. Un kari tang aussi. Kari tang. Hein, et ici, c'est quoi que vous faites cuire la veille pour mieux manger le lendemain ? Briani. Briani. C'est briani. Briani, c'est mieux le lendemain. Ah oui. Vous aussi, vous êtes des grands mangeurs ? On est des grands mangeurs, nous. Oui. Mais on n'a pas le temps d'attendre le lendemain. Ah bon ? Ouais. Donc, quand vous faites la veille, il n'y a plus pour le lendemain ? Il n'y a plus pour le lendemain. D'accord, alors. On est des grands mangeurs. Hein ? Ouais. Mais sauf pour le riz frit, c'est meilleur de préparer le riz la veille. Et le lendemain, tu fais le riz avec. D'accord. Ouais. Hein ? Ouais, ouais. Là, le riz cantonais aussi, pareil. Votre riz cantonais, vous, votre riz cantonais, c'est le riz frit. Non, non, riz cantonais, c'est riz cantonais. Le riz, qu'est-ce qui différencie le riz frit et le riz cantonais ? Non, riz cantonais, je sais pas trop faire. Ah bon ? C'est pas pareil. C'est plutôt chinois ? C'est plutôt les ingrédients qui n'est pas pareil. Ah, d'accord. Les ingrédients. Ah, ouais. Ah, ouais. Ça, c'est la queue d'oignon. C'est la queue d'oignon. Hein ? Et la tête d'oignon, c'est comment ? Pardon ? La tête, c'est quoi alors ? Ça, c'est la queue. Ça, c'est la queue d'oignon. Oui, c'est oignon. Hein ? Oui, ça, c'est les oignons, c'est la tête. Ça, c'est, non, ça, c'est la queue. C'est quoi la tête ? Ça, c'est la queue d'oignon. Et voilà une belle tête de l'oignon. Et ça, c'est la tête. Ça, c'est la tête. D'accord. Donc, les oignons, il y a la tête, il y a la queue. Et le corps, il n'y a pas ? Il y a pas le corps. On appelle ça la queue d'oignon, kot tou. Ah, d'accord, alors, hein. Et ça, c'est pour le riz frit aussi, ça, hein ? Riz frit, oui. D'accord, donc des oignons, des queues d'oignons. Des queues d'oignons. Voilà. Eh, t'as vu le pied de bananier qu'il y a ici ? C'est ça, non ? Ouais, ouais, c'est ça, c'est ça. Tu connais les bananiers, toi ? Ouais, c'est un petit... Non, je sais pas, en fait. Donc, tu connais pas, t'es trop jeune pour connaître ça, hein ? Emilio, toi, tu connais les bananiers, toi, hein ? Ouais. Hein ? Et tu fais quoi avec ça ? J'ai vu que t'as ramené des bananiers, là. Hein ? Et comment tu fais ? Tu manges quoi ? Il y a une noix à l'intérieur ? Ouais. Hein ? Ah, tu peux me montrer un petit peu comment on fait ? Oui. Ok. Un marteau ? C'est pourri. Là. Tu casses comme ça ? Ouais. Là. Et après, tu enlèves à l'intérieur. Ça aussi, c'est pourri. Ça aussi, c'est pourri. Tout est pourri. Oui, ouais. Hein ? Toi aussi, tu manges des pommes. Allez, peut-être que celui-là sera bon. Hein ? Ouais. Pourri. Pourri aussi. Hein ? Faut une verte. Hein ? Vert, une verte. Faut une verte. Ouais. Et pourri aussi. Ça, c'est bananier. Et tout le monde La Réunion, Bin, tout bann marmay d'in sèrtin az a La Rényon, i koné kosa i vé dir badamié, puiske la parti rod badamié dan bor la mèr. Ah, sèl-la, néna inn dedan. Non. In pé pouri ankor. Ah, pétèt sèl-la, non ? Ouais. Voilà. Pouri osi. Ouais. Sé pa la sézon. Sé pa la sézon, hein. Éséyé, zamé dé san troi. Alé, inn pli vèrt la. Voilà. Hey, mont Jean-Claude fine mèt pié sériz, mon kroi sériz la fine rouz laba. Ah, sériz la fine rouz laba. Oui. Ah. La. Sé vit. Sé fou. Bin, sé pa la sézon. Sé pa la sézon. Hein ? É la, ou sa oir la, sa va dir ? Dé sériz. Dé sériz ? Sa, dé sériz ? Ouais. Ouais. Ah, bin oui. Non, non, inn sèl. Inn sèl sériz. Ouais. Ah, bin ouais. Mé i fo bien komansé par inn sériz. Ouais. Hein ? Voilà, ouais. Bin voilà. É ou manz pa sèt sériz la, hein, parske na k'inn sèl sériz sur le pié, donk ou atann. Ouais. Pou lé grèn. É le filé la, sé pou lé zoizo. Ouais. Sa, sé pou lé zoizo, alor ? Ouais. Hein ? Dakor, alor, parske néna dé zoizo isi ki manz lé sériz ? Ouais. Hein, lé zoizo o shapo ? Koman ou apèl sa, lé mèrl ? Non, lé sérin. Lé koman ? Sérin. Lé sérin ? Ouais. Ah, donk sé eux ki manz lé sériz, alor. Ouais, dakor, alor. Voilà, voilà. Donk, voilà, sériz la ? Ouais. Ah ouais, ouais, super, hein. Bon, èl lé mir la, hein ? Oui. Ah ouais, ok. Ah, dézièm sézon. Première cerise de la deuxième saison. La première, c'était en janvier. Ah. Hein, Shivadji. Angel, Shivadji, une cerise, on coupe en trois ici, hein. T'as vu, hein ? Ben, Shivadji, t'as trouvé une noix ? Ouais. Non, c'est Mio qui a trouvé. Hein, une noix de badamier. Hein ? Ah. Et alors, comment elle est ? Bon, comme pistache. C'est comme pistache, hein ? Première fois que tu manges badamier ? Ben non, je pense pas. Koné pi badamié, kosa i di. Non, je pense que mamie m'a déjà donné, mais je savais pas c'était quoi. Mamie t'a donné déjà ? Ouais. Fais un petit coucou à Mamie Charlotte. Coucou, Mamie Cha. Mamie Cha ? Ouais. Pourquoi tu l'appelles Mamie Cha ? Ben, je sais pas, c'est cool. C'est cool ? Ouais. D'accord, alors coucou Mamie Cha, alors. Coucou, Mamie Cha. Mais c'est pas cuit encore. Si, c'est bon. Ah, tu vas le laver alors. Shivadji, viens voir ça. On parlait de ça la dernière fois, là. Et quand tu vas laver le riz, là, tu vas enlever l'amidon à l'intérieur ? Fini lavé le ri tout à l'heure. Ah, t'as fini de laver ? Et là, tu vas pas le laver encore, alors ? Non, non. On va le laisser sec, là. Ah bon, c'est pour ça que je vois un robinet, je dis peut-être que tu vas laver le riz. Non, non. Hein ? Parce que ici, souvent, on lave le riz à mi-cuisson. Non ? Néna dimoun i lav kan zot i vien zot diri. Ah ouais, ouais, ouais. Oui. Et tu me disais la dernière fois qu'il y a des gens qui lavaient le riz à mi-cuisson ? Ouais, non, c'est Bernard qui nous a dit ça. Ouais, ouais. Ouais. Hein, pourquoi pas enlever l'amidon ? Je sais plus, ouais, je crois. Hein, pourquoi l'amidon, c'est pas bon pour la santé ? Non, ça fait grossir, non ? Ça fait grossir ? Oui. Ça fait grossir quoi ? Le ventre. C'est pour ça les Malbars, ils ont beaucoup de ventre, parce qu'ils mangent beaucoup de riz avec de l'amidon à l'intérieur. Ouais. Ah ouais, ouais. Ils oublient de laver le riz. Ouais, ouais, tu sais que toi aussi, t'es un Malbar, tu manges du riz souvent, toi, hein ? Ouais, je sais. Donc, attends-toi un jour ou l'autre à avoir un gros ventre. Un gros ventre aussi. C'est une spécificité malbar. Ouais. Voilà, et on est fiers. Ben, hein ? Si t'es fier. Ah ben oui, mais moi je suis fier, moi. Ouais, attends, passe. Ah, non, non, non. Très peu pour moi. Nou va fé mon poisson sounouk, poisson salé. Poisson salé ? Oui. Ici, vous dites pas sounouk, vous dites poisson salé. Poisson salé, poisson sounouk, tous les deux. Ah bon, d'accord, alors. Parfois sounouk, parfois salé. Parfois salé, hein. Jean-Ferry, tout à l'heure, dans l'introduction, j'ai dit que il y a très longtemps de cela, hein, quand les Mauriciens voulaient faire en sorte que le poisson dure jusqu'à très longtemps, conserver le poisson, ouais, hein, et ben, ils mettaient du sel dedans. Du sel, ouais, du sel, ou tu peux à la plage, carrément, à la mer, comme on dit. Séché. On met séché. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Hein, donc c'est pour ça que le poisson salé est resté une tradition ici à Maurice, hein. Tradition, ouais. Hein ? Ouais. Ouais, ouais. Et poisson salé, vous aimez beaucoup ça ? Ouais, on peut le dire. Ouais, ouais. Ouais, parce que le poisson salé, c'est comme le tomate comme ça. On peut faire tout avec. Ah bon ? Des caris, des salades, des fritures, des sautés. Ah ouais. Ouais, mais Ouais, ouais. Et il y a quelqu'un qui m'a dit la semaine dernière, avant que je vienne ici, là, quand il m'a demandé qu'est-ce qu'on va faire, je dis, on va faire poisson salé. Il m'a dit, ah, moi j'étais à Maurice dernièrement, j'ai mangé poisson salé avec des brinjelles, avec des aubergines dedans. Ouais, alors, est-ce que ça, c'est une spécialité de chez vous, ça ? C'est un cari. Un cari ? Un cari. Ah. Au lieu qu'on a l'habitude de mettre de brinjelles avec de poisson. Oui. Mé on met poisson salé. Ah, ouais, ouais, ouais. Au lieu de poisson, poisson salé, on fait... Et les poissons salés, là, aujourd'hui, on a fait des snook. Ouais. Hein ? Mais là, bon, mais après, il y a aussi des poissons salés de la mer d'ici. Ouais. Encore ? On en retrouve encore ? Oui, on en retrouve encore. Ah, ouais, ouais. Ouais. On peut faire du poisson salé avec des cordonniers, des cateaux. Ah, tout ça, alors ? Ouais, avec tout ça. Ah, ouais, ouais, ouais. Mimi, tu fais quoi, là ? On met ton poisson salé frire. Tu mets ton poisson salé frire ? Oui. Ah. Il faut bien faire frire, alors. Pas trop. Hein ? Ah ouais, d'accord. Hein, et poisson salé, tu aimes ça, toi ? Ouais, moi, j'adore le poisson salé. Depuis quand t'étais petit, tu mangeais beaucoup ? Si, ouais. Ah ouais ? Si, ouais. Hein, tes parents faisaient beaucoup ça ? Même mon père était pêcheur. Ah ouais ? Ouais, on faisait notre propre poisson salé. Ouais, ouais. Ouais. Hein ? Et avec de meilleurs poissons, hein, avec des cateaux. Ouais, ouais. Et là, on dit comme ça que c'est des poissons blancs. Poisson blanc ? Ouais, parce que la chair est blanche et en plus, c'est raffiné. Oui, oui, poisson blanc, c'est pour ça, là. Ouais. Moi, je me souviens, la semaine dernière, il y a quelqu'un qui m'a dit ça. Ah, c'est poisson blanc que vous allez faire ? Ah ouais, d'accord, alors, ok, je comprends mieux maintenant. C'est ça, c'est ça le truc. D'accord, alors, hein, poisson salé. Poisson salé. Et chez nous, on a aussi salé, nous, mais on a plus de la viande de porc qui est salée, hein, parce que... Et je pense que vous avez la morue chez vous. Là, on a la morue aussi, mais... Et la morue, c'est comme, mais sauf ça, on met séché. Oui, oui. Mais la morue. La morue, c'est salé, séché. Salé, c'est, ouais. Salé, séché aussi. Ouais. Vous faites un petit peu aussi rougay la morue ici ? Pas trop, non, pas trop, pas trop. Pas trop rougay la morue ici, hein ? Pas trop rougay la morue. Ah, la morue, il y a pas beaucoup ici, alors. Ouais. Ah, hein, d'accord. Alors, snook, il y a beaucoup. Snook. Et zaran, zaran. Les zarans. Zaran fumé. Non, non. Ça, y a pas. Non, non, non. Ah, d'accord. Un rougay zaran. Prochaine fois que tu viens à La Réunion, je te ferai un rougay zaran fumé. Ah, merci. Hein ? Ça, c'est bon, ça. Après, faut aimer, hein ? Ah, mais si ça passe, c'est bon, hein. Ah, ça passe. Ben, vous, ici, vous avez les bonmli. On a les bonmli. Hein. Ah ouais, là, les bonmli. Ça, c'est bon, bonmli, là. Les bonmli, c'est bon, ouais. Par contre, ça sent fort, hein. Ouais, mais après les cuissons, c'est bon, hein. Mais c'est bon. C'est bon, ouais. D'accord. Et moi, j'aime le bonmli, hein. Ouais, ouais. Hein, et Jean-Ferry, tu m'as dit que hier soir, tu as vu quelque chose. C'était quoi ? Si, on a vu comme une étoile filante, une étoile filante, mais ce n'est pas une étoile filante. Même le gouvernement a encore... Il sait pas encore c'est quoi ? Il sait pas encore c'est quoi. Hein. Parce que toi, tu travailles sur des camions le soir ? Mais travaille sur le camion le soir. Dans les usines, là ? Ouais, des usines de canne à sucre ? Des usines de canne à sucre. Ah ouais. Et moi et des amis encore, on a vu. Ouais. Mais c'est comme, comment on peut dire ça ? C'est comme si un truc qui est rentré dans l'atmosphère. Ouais. Et est en train de brûler, et donc, comme ça. Ah ouais, et on sait pas là, c'est quoi ? Bon. Mais j'ai même des copains à Rodrigues qui m'a appelé le matin, m'a dit : « Hey, vous avez vu le truc chez vous à Maurice ? » Hein, hein. J'ai dit : « Comme quoi ? » Ils m'ont dit qu'ils ont vu ça là-bas. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, on va attendre quelques jours et puis après, on verra ce que c'est. Peut-être, peut-être, hein ? Peut-être. Peut-être que c'est un extraterrestre qui est rentré ici du côté de l'île Maurice. Ouais. Hein ? Ouais, peut-être c'est Kanal Austral qui atterrit à Maurice, on sait pas. Ah, ben, non, mais ça, c'est sûr. Kanal Austral a atterri à Maurice, hein ? Ouais. Ça, c'est sûr, hein ? Ok, bon, on attend alors, hein ? Ouais, on attend pour voir. Eh, mais si j'étais à La Réunion, là, sur Freedom, on aurait entendu. Ah, peut-être qu'ils en ont parlé sur Freedom aussi. Peut-être. Bon, on fait un petit coucou à tout le monde sur Freedom là-bas. Ouais, on fait un petit coucou, à Bobby. Hein, parce que Bobby, là, c'est l'animateur que j'aime le plus. Vraiment, j'aime tout le monde, hein, mais sur Freedom, c'est Bobby, mon animateur préféré. Ah, super. Ah, ouais, ouais, ouais. Super pote. Un petit coucou à Bobby, alors. Un petit coucou à Bobby. Voilà, et à Madame Aude aussi. Voilà. Ah. Un petit coucou à tout le monde, mais même je connais pas, mais un petit coucou à tout le monde. Voilà. Mais je profite de l'occasion, Jean-Claude, pour faire un coucou à tous mes amis, à tout le monde qui me reconnaît. Oui. Et surtout un grand coucou à l'équipe Akos. Oui. L'équipe Akos qui fait un gros travail et social. Ouais. Je fais un grand coucou à tout le monde et tous mes amis, tout le monde qui va me reconnaître. D'accord. Et un grand big up à Kanal Austral. Et sans oublier un grand merci à monsieur Jean-Claude Coindin, qu'on oublie souvent, mais... Il oublie pas, personne n'oublie. Si, si, on oublie souvent, mais Jean-Claude Coindin qui fait un grand travail. Et un grand big up. Donc vous regardez beaucoup Kanal Austral ici, alors ? Tous les jours, tous les jours, tous les jours, tous les jours ici, vous regardez ? Kanal Austral, tous les jours, ouais. Ah, ben c'est super, alors. Même à Maurice, alors ? Oui, même à Maurice. Et surtout les artistes de l'océan Indien. Ouais, ouais. Ouais. Un grand big up. D'accord, alors. Ouais. Ok, Jean-Ferry. Bon, on continue la cuisine, alors, hein ? Ouais, super. Allez, on continue la cuisine. Ouais, tu m'attends ? Oui, je mets chercher le riz. Ah, tu vas faire quoi, là ? On met mon diri sec. Pourquoi tu mets ton diri sec, là ? Oui, mais parce que mon fait bien, c'est sec, dès le là, sec bien là-dedans. Il sec dans le soleil, alors ? Non, non, comme ça même. Je laisse comme ça, là. É si gingn lèr bien. Ah, gingn lèr, tu aères le riz, alors. Oui, mais chez nous, le riz, on fait pas beaucoup de sentiments avec, hein. Ici, vous vous occupez beaucoup du riz, hein. Oui. Hein ? Emilio, ti va di, fé atansion. Eh, lès pa poul la ni trap le ri. Parce qu'il y a des poules là-bas, partout là-bas. Où ça ? Oui. Ah, il y a des poules, des canards, des oies. Non. Il y a pas tout ça ici, alors ? Ah, c'est vrai, j'ai oublié, on n'est pas Bassin Labou, là. Ah, ben non. Ah oui, ben oui, ben oui. Là, ton poisson salé, il est déjà bien grillé. Bien frit, hein. Bien frit, pardon, hein, pas grillé. Hein ? Fo sa lé griyé. Ah, t'es sûr qu'il y a plus d'arêtes là-dedans, hein ? Si, il faut pas un coup de main. Passe un petit coup de main dessus encore pour voir s'il y a encore des arêtes, hein. À cause des enfants, tout ça. Encore des enfants, oui, oui. Ah, tu vas faire le reste, hein. Le reste. Et Jean-Pierre, toi, tu fais quoi là pour l'instant ? Ça, c'est des petits, des petits maïs. Petits maïs, hein ? Des petits maïs, ouais. Ouais. Et là, après, il y a des champignons. Il y a des champignons, de maï fané. Et maï, comment tu appelles ça, maï fané ? Maï fané, ouais. Maï fané. Ah bon ? Maï en boîte, là. En boîte, c'est, ouais. Ouais, ouais. Maï fané. Et de l'autre côté, on a toujours les carottes, hein. Depuis tout à l'heure, tu es avec les carottes, hein ? Oui, il y a les carottes, il y a les oignons, les brèdes. Ah bon ? Emilio, avèk Sivadi, va kas koko la. Kas koko ? Va voir si tu vas fumer. Mais bon, je vais aller voir alors. Allez, allez, Emilio. Kas koko. Oui. Va aller chercher de l'eau de coco. L'eau de coco ? Et pour l'eau de coco, faut quoi ? Hein ? Faut boire. Non, mais il faut quoi ? Faut quoi ? Il faut une baguette. Regarde la grande baguette que tu as. Oui. C'est quoi ça, Emilio ? Un crochet. Un crochet ? Ouais. Ça, c'est pour kas koko ? Oui. Ben allez, alon kas koko, là. Hein ? Kas koko, boire de l'eau ? Pour faire de l'eau de coco, oui, faut du coco. Ben oui. Et pour avoir du coco, hein, faut un cocotier. Ouais. Mais ils sont pas gros, tes cocos, ici ? Ah si, c'est pas pour... Ah, ça, ils sont déjà gros, là, alors ? Ah oui. Ah ouais, d'accord, alors. Mais Sivadi, il vaut mieux que tu montes sur le cocotier. Ouais, on peut monter dessus. Si. Et à Madagascar, tu vas monter dessus, toi ? Allez, vas-y, grimpe. Moi, je sais pas grimper. Tu sais pas grimper ? Non. Non, ben, Sivadi, sait grimper, lui. Hein ? Lui, c'est un singe. Un singe ? Ouais, ouais, il sait grimper sur les cocotiers, lui. Mais non, la vis est cassée. Oh, attends, je vais monter pour toi. Mes baskets. Ouais. Tu peux voir comme ça. Attends, on va faire un petit trou quand même dedans. Non, non, non. Passe. Si, il y en a un peu. Il y a un peu ? Ouais, il y en a un peu. Tu fais quoi ? Un satini de kotomili. Satini kotomili ? Ouais. C'est-à-dire un rougail de piment avec kotomili dedans. Avec kotomili. Ah, et tu vas faire ça dans ton robot, là ? Dans mon robot, ouais. Ah bon, d'accord. Tu as pas de pilon, tu as pas de kalou ici ? Même pas. Ça existe pas, ça, alors ? Si, on existe, il existe, mais ici, c'est pas à la mode. Ah, c'est pas à la mode, alors ? C'est pas à la mode. D'accord. Chez nous, à La Réunion, c'est à la mode. Ici, c'est pas à la mode. C'est trop lent. Ah, c'est trop lent. Ici, rapide, rapide. Ah, d'accord, alors. Et avec ça, un instant, tu fais ton satini kotomili. Kotomili, ouais. Ah là là, le kotomili, il est là déjà. Je le vois. Hein ? Et après, le piment, il est de l'autre côté. Ouais, du kotomili. Oui, et le tomate, piment, piment, l'ail. Gous d'ail. Gous d'ail dedans aussi, alors ? Un gous d'ail. Ah ouais. Et un oignon. Un oignon. Ouais. Tête d'oignon. Une tête d'oignon. Tête d'oignon. Une tête d'oignon. Pas la queue, hein. Pas la queue, hein. Pas la queue, la tête. Pas la queue, pas la queue, la tête. Voilà, voilà, la tête. Une tête d'oignon. Ouais. Ouais, on doit... Et après, on va mélanger tout ça là-dedans. On va mélanger tout ça dans le robot. Ouais. Et il faut du sel aussi après ? Ouais, du sel, un peu de sel. Ouais. Ouais. C'est tout ? C'est tout. C'est tout. Comme chez nous, alors, hein ? Ouais, c'est la même. C'est un rougail tomate kotomili. Sauf le nom qui est pas pareil. Ah, il y a que le nom qui est pas pareil. Ouais, et ici, on dit satini. Oui. Mais chez vous, vous dites rougail. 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 Voilà, rougail. Ça, c'est des crevettes poivrées. C'est pour faire quoi, ça ? C'est sauté. Sauté de crevettes ? D'accord, alors. Ok, bon, on va voir dans un instant, hein ? Oui. Hein ? Et Jean-Rémy, toi, tu fais, Jean... Ferry. Jean-Ferry. Je continue toujours avec, Comment ? Avec le satini. Satini, tu continues avec le satini. Ouais. Ça, c'est pour hacher pour le robot. Robot. Voilà, voilà. Voilà. Du sel, du poivre. Eh, koman sa fé bon zanfan zordi, gèt koman li lé la sité. Tèlman li fé mal, li fé mal. Bien fé. Oui, ou bien ou. Bien, mèrsi. Bonjour. Bonjour. Donn amoin in bizou, garson. Donn amoin in bizou, momon. Jean-Ferry, fé in bizou. Li té vé oublié moin tout. Bonjour, ça va bien ? Bien, mèrsi. Mèrsi. Bien. Ouais, pour alléger alléger un petit peu le robot. Le robot, un peu, ouais. Voilà. Hein ? Et puis les tomates. Tomates. Et puis du sel, tu as pas mis du sel. Hein ? Ah, vous, c'est madame comment ? Numa. Ah bon ? Je suis mademoiselle Numa. Ah bon ? Vous habitez ici même, Riambel ? Oui, oui. Ah, d'accord, alors. Hein, vous faites la cuisine un peu souvent aussi ? Oui, oui. Hein, il paraît que vous faites bien la cuisine. Oui. Hein. Un peu, pas trop. Un peu, pas trop ? Oui. Comme Mimi. Ouais. Hein, Mimi aussi, ouais, elle fait pas beaucoup, hein ? Oui, voilà, un peu, un peu, oui, un peu. Eh, je vais aller voir parce que là, il y a, c'est comment encore ? Nalini. Nani. Oui. Nalini. Nalini ? Nalini. C'est compliqué. Nalini. Nan. Nanili. Nalini. Nanili. Oui. D'accord, ok. Hein, là, tu vas faire ton sauté de, oui, sauté de crevettes, hein ? Crevettes. Hein ? Oui. Pourquoi elle, elle a un joli marmite comme ça, et toi, avec ton marmite comme ça, il a 20 ans, ton marmite ? Moi, j'aime bien ma marmite traditionnelle. Et quel âge il a ton marmite ? Oh, je ne sais pas. Tu sais pas ? Non. Parce que c'est ta grand-mère qui a donné ? Non, c'est une copine qui m'a donné ça. On a fait échange. Ah bon ? Oui. Échange ? Oui, je l'ai donnée toute petite. Parce qu'ici, on échange des marmites. Bah oui. Ah bon ? Juste les marmites, hein. D'accord, lé bon. Ok, Jean-Ferry, juste les marmites, il a dit. Ouais, juste les marmites. Juste les marmites. Alors, comment il est ? Hein, c'est quoi ce, tu as sur la tête là ? Montre-moi un petit coup là. Tourne un petit coup là. C'est quoi ça ? Sa, la mod. Hein ? Sa, la, i gingn modèl isi, hein. Ça, c'est quoi ? C'est du plomb, ça ? Non, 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 sa, sa, la mod, sa. Ça, c'est la mode, ça ? Ouais. Ah, tous les jeunes, ils ont comme ça ici ? Tout le monde, tout le monde. Tout le monde, ça, comme ça ici ? Ah, il y a ça à Maurice, alors ? Ouais, il y a un peu. Ah bon, mais moi aussi, je fais une comme ça, moi. C'est quoi ? C'est un petit bout de plomb ? Hein ? C'est du plomb ? Ouais, c'est du plomb. Ah bon ? Ouais. Et après, t'as la tête qui plombe après, hein ? Hein ? Enfin, il y a d'autres qui ont la tête qui plombe quand ils ont bu trop, et toi, tu as la tête qui plombe parce que tu as mis du plomb dans tes cheveux. Hein ? Tu t'appelles comment, hein ? Je m'appelle Steven. Alors, tu habites où ça ? Tu habites où ? J'habite là, là. Ah, pas trop loin, là. Ah, ouais. D'accord, là. Et tu fais de la moto ? Ouais, juste. Ah, d'accord, alors, ok, super, alors. Merci. Ok, hein, dis-moi, c'est quoi ton collier, là ? Sa ? Hein. Sa, la chaîne la. Hein, c'est quoi cette chaîne là ? Néna mon nom avèk mon prénom. SS, c'est la chaîne, c'est le nom de ta copine ? Steven et Simon. Ah, d'accord, alors. Ok. Hein, ouais. Mais bon. Ben, nou retrouv alors. Après. Konmsa, on dit à La Réunion. Ouais. Hein, tchèk la. Hein ? Sot loin. Sot loin ? Ouais, ouais. Ben, non, pa tro loin. Pa tro loin, sa ? Pa tro loin, pa tro loin. A koté, sa. Mé bon. Alé, nou retrouv. Alé, oui, go. Alé. Bonjour, Pep. Bonjour, Ba. Pourquoi tu fais quoi ? Là, les crevettes ont été... Les crevettes, c'est paré. Paré. Tu vas les laisser de côté. De côté, oui. Ah. Ça, c'est comme une pâte, alors ? Ouais. Ah, d'accord, alors. Mais on voit plus les tomates ? Non, on voit plus rien. On voit plus rien ? Ouais, mais tout déjà mélangé, c'est mixé. Ah, d'accord. Des fois, vous mettez de la pomme aussi dedans ? Ouais, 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 on peut mettre de la pomme, des oranges, tout ça. Des oranges aussi ? Ouais, des oranges. Ah bon, d'accord, alors. Et donc, ça, c'est un satini. Là, il y a kotomili dedans, parce que vous avez mis beaucoup de kotomili, oignons. Kotomili, oignons, tomates, l'ail, sel et puis piment. Ouais. Mais là, je peux encore mettre le sel, parce que le sel, si tu le mets trop tôt, oui, ça va faire larguer, comme s'il va avoir l'eau. Ah, donc le sel, tu mets dernier moment. Dernier moment, quand tu mets à table, alors, hein ? Ouais, quand je mets à table, je mets le sel. Ah, d'accord, ça, c'est une astuce, alors, hein ? Ouais, ouais. Ah, bon, d'accord, ok. La petite grand-mère. Ouais, mais dis-moi, c'est toi qui as appris à Mimi à cuisiner ou bien c'est Mimi qui t'a appris à cuisiner, hein, Mimi ? Moi, j'ai appris par moi-même, hein. Un peu, un peu. Tu vas faire quoi, là, avec ces œufs-là ? Faire frire. Ah, tu vas faire frire les œufs, hein ? Sel, poivre. É si la done, talèr ou mèt dan in bol. Tu vas faire comme une omelette ? Ça, c'est pour le riz frit, ça, alors ? Oui. Ah, d'accord. Et là, tu as mis du sel ou bien seulement du poivre, là ? Du sel et du poivre. Du sel et du poivre, hein ? D'accord. Un peu de jus. Lé dou, non ? Stop sa. C'est comme une omelette, alors ? Oui. Après, tu vas découper en morceaux pour mettre dans le riz. C'est là qu'on fait. C'est moi qui te fatigue, Mimi ? Oui. Ah, mais pourtant, j'ai rien fait. Ah, je plaisante. Ah, d'accord. Non, mais c'est la préparation qui te fatigue, parce que il y a beaucoup de préparation là-dedans, hein ? Moi, la fin. Regarde tout ça. Moi, la fin. Moi, la fin. On cause créole maintenant, non ? J'ai imité Julie, là. Tu as imité ? Ouais, ouais, oui. Moi, la fin. Moi, la fin. Et là, là-dedans, il y a quoi, là ? Ça, c'est des champignons, maï antié, oui, maï fané. Maï fané. Après, le poisson salé. Poisson salé, carottes. Carottes là-bas, queue d'oignon ici. Là-bas, il y a les choux. Après, là, il y a le chou. Là-bas, les brèdes. Les brèdes de l'autre côté et les œufs. Les œufs. Hein, donc, tu vas mélanger tout ça alors, hein ? Oui. Mais c'est comme un riz cantonais. J'ai oublié. Non, c'est pas pareil. C'est pas pareil. Oui, mais tu veux dire, c'est pas pareil, mais tu mets un petit peu siav dedans, après, c'est pareil. Oui, riz cantonais, tu peux mettre des petits pois, poulet, ce que tu veux. Ouais, ouais. Mimi te laisse faire la vaisselle. Je fais la vaisselle. Hein ? Voilà, hein, elle va cuisiner, puis toi, tu fais la vaisselle. Oui. Elle est pas gentille, hein. Voilà, donc tu vas commencer par les carottes. Les carottes, parce que les carottes sont plus dures, donc il faut les faire cuire un petit peu plus longtemps. Oui. Voilà. T'as pas pris ta vieille marmite aujourd'hui ? Non, non. Ah. Ensuite, le chou. Le chou. Le reste. Comment tu appelles ça, toi ? Ajinomoto. Madinomoto ? Ajinomoto. Ajinomoto. C'est ça, le chinois ? Ah bon, ici, ça s'appelle Ajinomoto. Oui. Bon. Espérons qu'il monte pas à la moto. Il y a pas moto, lui. Non. Poivre. Poivre. Et puis après, là, tu as quelque chose ici, que c'est sauce de poisson. Avant, tu mets un petit peu de siav d'abord. Siav noir. Un peu de siav, hein ? Non, j'ai oublié. Oui. Voilà. Eh, Jean, comment ? Tu as chaud ? Oui, j'ai chaud. Pourquoi t'as chaud ? Ça, c'est la lumière qui est là-bas, ça. Grosse lumière, là, hein ? T'es pas habitué à cuisiner comme ça, hein ? Non. Ah. Trop de chaleur. Il est là. Mon grand compère et son fils. Ah, et son fils. Ouais, et son fils. Ah. Les deux Denis. Allez. Denis numéro 1 et Denis numéro 2. Denis 1, Denis 2. Ouais. Et c'est qui ce monsieur-là ? Salut. Comment ça va ? Denis. Ça va, ça va, tranquille. Denis et Denis. Ouais. C'est ça. Mon fils, Denis. Bonjour, Denis. Voilà, ça va ? Eh, t'as fait de la musculation ici, là, depuis qu'on s'est quitté la dernière fois ? Non, non, non. Ça, c'est la bouffe, ça. Ça, c'est la bouffe, non. C'est la bouffe, non. Mais moi, je bouffe aussi, mais je suis pas comme ça. Comment ça se fait, hein ? Ça va ? Ça va, ça va, tranquille. Ça va, alors ? Ah, il paraît que t'as sorti ton dernier album. Et tu m'as pas dit. Ah, oui, oui. Ça sort demain, normalement. Ça sort demain ? Ouais. Et voilà, donc, là, demain, on lance les affaires. Ouais, ça s'appelle comment, l'album, là, le nom de l'album, hein ? Et normalement, c'est un maxi, au fait. C'est un maxi quatre titres. Ouais. Et le titre, c'est Noir Tcholo. Comment ça, Sivadji ? Tu connais Noir Tcholo ? Non. Hein ? Comment tu dis ça ? Noir Tcholo. Noir Tcholo. Noir Tcholo. Ça veut dire quoi, ça ? En fin de compte, c'est un terme ancien. Oui. Un terme ancien que, voilà, c'est des personnes qui aiment le séga, machin, tout ça. Ah, d'accord. C'est un Noir Tcholo. Donc, un album plein de séga, alors ? C'est quatre titres, quatre titres, un séga love. Ouais. Et quatre titres d'ambiance pour les fêtes qui arrivent, là. Ah, d'accord, alors, voilà. Voilà, voilà. Donc ça sort bientôt, alors, hein ? Ça sort demain, demain, normalement. Ouais, mais quand l'émission va passer, l'album sera déjà sorti. Hein ? Ah, bah oui. Et on retrouve ici à Maurice, bien entendu, mais on retrouve aussi à La Réunion. Hein ? À La Réunion aussi, oui. On va distribuer aussi sur La Réunion après. Ouais, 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 d'accord, alors, hein. Produit par toi-même ici ? Non, ça, c'est un grand ami à moi, c'est Jean-Jacques Ardion qui est derrière tout ça. Ouais, ouais. Après, il y a le soutien de tous les musiciens, des studios, machin, tout ça. Ouais, ouais. Donc voilà, ben, par contre, je voulais dire un grand merci à mon ami Jean-Jacques Ardion, surtout pour le coup de main qu'il m'a filé pour le maxi, en fait. Voilà. Ouais, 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 ouais. Voilà. Quatre titres écrits, composés, musique, tout, hein, par toi. Auteur, compositeur, interprète, arrangeur. Ah ouais, d'accord, alors, ok, alors, ben, super, alors, hein. Voilà. Hein, et le titre phare de l'album, c'est quoi ? Et La Kaz an tol. La Kaz an tol. C'est un peu les termes anciens, comme on dit. La Kaz an tol, ousa la kaz an tol ? Tu sais, lui, il a fait une chanson sur ta case, alors ? Ouais, mais c'est mon grand pote quand même, hein. Je sais, je sais, je sais, La Kaz an tol. C'est pour ça, c'est pour ça. Et en plus, le morceau est bon, hein. Ah. Dangereux, comme on dit. Non, danzéré, sé nou. Ouais. Avec un Z. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Denis i koné, li. Non, danzéré, en fin de compte, c'est pour faire revivre un petit peu, parce que les enfants d'aujourd'hui, ils connaissent pas trop les termes anciens, la façon qu'on vivait avant, dans les maisons, dans les petites cases en tôle, comme on dit. Ouais, ouais. Ben, c'est pour faire revivre un petit peu tout ça. D'accord, voilà. Ok. Ben, super, alors. Ok, album disponible un petit peu partout. Ici, à Maurice, ça coûte combien, l'album ? En fin de compte, c'est pas moi qui gère les affaires, c'est les gens. Mais on peut retrouver un peu dans tous les endroits où on vend. Ouais, ouais, voilà, ça va être, on va distribuer un petit peu partout. D'accord. Après, on va faire un petit peu la vente nous-mêmes. D'accord. Ouais, voilà. Ok, alors. Ben, super, alors. Ben, cool. Ok. Bon, et tu sais qu'est-ce qu'on mange aujourd'hui, là ? Ah, j'aimerais bien savoir. Eh ben, je sais pas, Jean-Philippe, peut-être t'a dit, parce qu'il était à la cuisine depuis ce matin, lui. Ouais, du riz frit au poisson salé. Ouh. Hein, c'est une spécialité de chez nous, chez vous, ça, ici, non ? Non, je suis arrivé à bonne heure, alors. Non. Non, non, c'est presque bon, là. C'est bon, t'es arrivé à l'heure. Ah, mais cool. Hein ? Non, avant l'heure, c'est pas l'heure, et après l'heure, c'est l'apéro. Ouais. Non, c'est pas ça. Ok, bon, je vous laisse entrer, alors. Ok, on y va, hein ? Il y a du monde encore, là. Fini. Hey, na bonpé de moun arivé la. Hein, bienvenue. Eh, je suis pas chez moi, mais je vous dis bienvenue quand même. C'est là, à ce moment-là, que tu mets ton poisson. Oui. Poisson salé. Oui. Sounouk. Hein ? Sounouk frit. Et là, tu rajoutes le riz. Et ton riz est bien en grains, hein ? Oui. C'est parce que tu as fait bouillir l'eau avant, ça ? Oui. Ah. Ouais, il faut bien surveiller le riz aussi. Oui, il faut bien surveiller le riz. Tu sels. Et ton sel s'appelle comment, tu m'as dit ? C'est Ajinomoto. Ajinomoto, c'est un sel chinois, hein ? Oui. Et il n'y a pas ça à La Réunion, il y a ça que à Maurice. Mais on peut utiliser n'importe quel sel chinois. Par contre, ça, c'est quoi ? Ça. Ça, c'est un char poisson. Hein ? Sauce de poisson, hein ? Sauce de poisson. Alé, a koté parèy. Et après, tu tournes. Pas monter, non. Tomber. Tomber. Bon, écoute-moi là. J'ai fait quoi ? Tomber. J'ai tombé sur le pied de coco. Ton jean est déchiré. Oui, mon jean est déchiré, c'est vrai, mais ça, il faut pas le dire à la télé. Hein, je suis monté sur le pied de coco, je suis tombé. Hein ? Mais je suis tombé à mi-hauteur, hein, et puis j'ai cassé quand même des cocos, hein. Non. Non ? Non. Ah oui ? Mais qui a bu le lait de coco alors ? Hein, regarde ça. Tout cet eau de coco là. Hein ? Et tu vas faire quoi avec cette eau de coco là ? Ça, c'est pour les VIP, hein. Ah, c'est pour les VIP ? C'est pour les VIP, c'est... Enfin, au lieu que boire de l'eau, oui, il y a des personnes qui vont boire de l'eau de coco. D'accord. Et nous, on va boire l'eau de vie. L'eau de vie ? Ouais. Ah bon, d'accord. Avec modération, alors, l'eau de vie, hein. Avec modération. Ça avance, c'est bon, là, c'est fini, là ? Pas encore. Pas encore ? C'est cuit un petit peu encore. Faut laisser cuire un petit peu, alors. Faut un petit peu. Et les crevettes, tu rajoutes après à la fin, hein ? Oui. Parce qu'ils sont déjà cuits, les crevettes, hein ? Là, tu... Et ça sent bon. Oui, ça sent très bon. Dommage, à la télé, on n'a pas l'odeur, au moins comme ça. Si, peut-être les Réunionnais vont sentir les parfums. Ah oui, les télés des Réunionnais sont bien avancées, hein. Oui. Technologie réunionnaise est bien avancée. Comme Monsieur Bernard et Monsieur Calypse. Ah ouais, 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 ouais. Quand eux font la cuisine, il y a l'odeur de la télé des Réunionnais. Oui. Ouais, et ça arrive pas jusqu'à Maurice alors ? Si. Ça arrive jusqu'à Maurice ? Ça me donne envie de manger. Ah bon ? Oui. Ah, d'accord. Je fais un coucou à tout le monde, tous les Réunionnais qui font la cuisine chez Kanal Austral. Bernard, Calix. Bernard, Calix, sa femme, tout le monde. Tout le monde. Oui, même à Julie, gros bisous à toi, Julie. D'accord, alors, ok. Prochaine fois, viens à Maurice. Lé bon, ma di ali. Oui, viens chez moi, on va faire la cuisine ensemble. Bon, là, tu refais d'autres alors, hein ? Allez, tu peux partir. Bon, là, moi, je te laisse faire les autres, hein. Je m'en vais avec Denis à l'extérieur, là-bas, et Jean Ferry. On va à Batbus. Tu vas aller picoler un petit peu. Mais non. Tu veux aller boire mon whisky. Bon, d'accord, alors, ok. Jean Ferry, tu sais qu'est-ce qu'elle a dit ? Je sais pas. Bon, pendant qu'elle finit la cuisine, nous, on va aller picoler. Non, c'est faux, on picole jamais, c'est jamais comme ça. Hein ? Non, c'est jamais, c'est jamais. Non, non, nous, on n'est pas des gens comme ça. Nous, on est sage comme une image, nous. Voilà. On boit le coco. Il y a pas d'image chez toi. C'est le calendrier. Ah, il y a un calendrier. Ah, d'accord. Alors, il y a... Tu voulais faire un coucou à ta fille en Angleterre ? Oui. Oui. Safida é, koman sa, Anchika. Oui. É son mésyé, koman i apèl ? Moin pa koné. Ti di son mari. Son mari é tout. Tout. Bonjour. Moin, ala kot Mimi la. Mimi la fé la kuizine. Moin, sé li la. In zour to pou asizé ploré, san vréman konpran to bann larm. Anba silans lalinn ki pou obsèrv toi, pèrsone otour pou kapav konsol toi. Régré dan tor ki li fé so léfé. Pou révéy konsians andormi, pou bann désizion to fine pran san réfléshi, fine élimine dèrnié brin lasans nou lavi. Eh, kontinié anploy tout to zéfor pou fé dimal. Kontinié krwar dan to zizman, mé si to krwar mon bonèr dépann lo in papié, si to krwar ki mo fine marié par lintéré, amoin ki to lékèr li an pièr, to pa résanti doulèr. Si to krwar dan sak to'nn fé péna érèr, si to krwar ki in zour to na pa pou soufèr, amoin ki to lékèr li an pièr, to pa résanti doulèr. Moin préfèr ofèr toi mon silans, pou mo pa gas bon souvenir. Dan ke ma fine sibir, mé la vanzans zamé ti dan mon natir. Mé le mal, zamé mo pou souèt toi. Tousèl mo pou viv mo lavi. Mé si par malèr, tristès i atrap moin, lamour mo zanfan, mo fami pou konsol moin. Eh, eh, eh. Kontinié anploy tout to zéfor pou fé dimal. Mo fé konfians sak i laò pou protèz moin. Si to krwar mon bonèr dépann lo in papié, si to krwar ki mo fine marié par lintéré, mo lès toi dan to kroiyans, mé in zour to bizin dékouvèr. Si to kroi dan sak to fé péna érèr, si to kroi ki in zour to na pa pou soufèr, amoin ki to lékèr li an pièr, to pa résanti doulèr. Si to kroi mon bonèr dépann lo in papié, si to kroi ki mon fine marié par lintéré, mon lès toi dan to kroiyans, mé in zour to bizin dékouvèr. Si to kroi dan sak to fé péna érèr, si to kroi ki in zour to na pa pou soufèr, amoin ki to lékèr li an pièr, to pa résanti doulèr. To pa résanti doulèr. Sa domoun la. Koman sa va ? Ah, ou sé mésyé koman ? Karl. Karl, hein ? É la mi koz kréol avèk in Morisien, sé normal. Oui, oui. Tu comprends le créole ? Oui. Hein, de La Réunion ? Oui. Hein ? Monsieur Karl. Oui, monsieur Karl, oui. Pourquoi tu as des lunettes sur la tête ? Parce que les lunettes sont faites pour mettre sur les yeux, normalement. Hein ? Mèt dan lizié. Mais comment tu dis ça, toi ? Mèt dan lizié. Mèt dan lizié. Dan lizié. Hein ? Voilà, c'est bien, monsieur Karl. Monsieur Karl. Eh ben, bienvenue. Oui. Bienvenue chez Mimi. Ah, bien kontan. Hein ? D'accord, alors. Oui. Eh, mi sava in ti kou lot mésyé la, la, moin. Ah, ou sé lo koifèr, i paré. Ouais, ça va ? Salut. Ça va, ça va. Ça va très bien. Et tu coiffes tout le monde ici ? Oui, tout le monde. Homme, dame, tout. Ah, tout le monde alors. Ouais, hein ? Eh, il paraît que pour faire les brushings des femmes, c'est très long. Ouais, brushing. Un brushing, combien de temps ça dure ? Disons, 9 jours. 9 jours ? Ouais, 9 jours. 8 à 9 jours. S'il y a pas la pluie. S'il y a pas la pluie. Ouais. S'il y a la pluie, c'est 5 jours, 4 jours. 5 jours, 4 jours. Ouais. Et tu prends combien de temps pour faire un brushing ? Un brushing, ça, 2 heures, 1 heure ? Ah, ça coûte au moins 20 minutes. 20 minutes, 20, 25 minutes, ouais. Ah, d'accord, ok, ouais. 20, 25 minutes. Hein, et les garçons, la tendance, c'est quoi, là, actuellement, ici à Maurice, là ? Comment ? La tendance. Les garçons font les designs. Les designs ? Ouais, les designs, les abstraits. Ah, d'accord. L'abstrait aussi, tu dessines aussi dans la tête aussi ? Ouais, je fais des sculptés. Tu sculptes aussi dans la tête alors ? Ouais. Ah, d'accord, ok, super alors. Eh, tu es pas tout seul, il y a du monde là. Hein ? Bonjour. Vous allez bien ? Oui, ça va. Et vous avez faim, il est tard là, non ? Oui. Hein, et on n'a pas mangé encore, hein ? Mimi n'a pas encore préparé. Hein ? Mimi, qu'est-ce que tu fais ? Pas de problème. Ah, mais, ah, regarde Mimi qui nous regarde. Mimi, alors, c'est prêt ou c'est pas prêt ? C'est prêt, ça fait longtemps que je t'attends là. Ah ben oui, mais j'étais avec Denis là-bas, il m'a pris du temps. Hein, et il y a monsieur Aspéacui ici, hein, celui qui vient mettre son goût de sel à la fin et tout ça. Hein ? Ah, tu sais, là, la fête va continuer après, là. La fête va continuer après ? Regarde qu'est-ce qu'on va faire. Qu'est-ce que tu vas faire avec ça, là ? Ah, on va faire. C'est des perroquets, ça ? Ça, c'est des perroquets, ouais. Ouais, ça, c'est pour qui, ça ? C'est monsieur Teddy qui m'a offert ça. Ah. Monsieur Teddy vers Petit Cap. Je passe un grand coucou. Ouais, ouais. À lui et toute sa famille. Ouais. Ouais. C'est lui qui m'a offert ça. D'accord. Ouais. Hein ? Ça, c'est pour ceux qui mangent pas de l'autre côté, ils vont manger ça. Ils vont manger ça, ouais. Lé bon, alors, ok. Moi, je veux voir Mimi, moi. Mimi, comment c'est, c'est prêt, là ? Tout est bon ? Oui, c'est prêt. Et tu vas faire quoi ? Tu vas faire ton rougail, là ? Salade. Une salade de citron ? Oui. D'accord, alors. Ça fait longtemps que je t'attends, Jean-Claude. J'ai faim, moi. Tu as faim ? Bien sûr. Oui, mais, eh, ça, c'est Denis Fricot, ça, hein. Lui, il parle, il parle, il parle là-bas, hein. Ah oui, il cause beaucoup, hein. Et puis, il cause beaucoup, hein. Mais Denis Fricot, c'est pas ton parrain, ça ? Si, c'est mon parrain. Ah bon ? Ben, tu peux rien dire sur Denis Fricot, hein ? Mais quand j'ai faim, je vais pas penser à mon parrain, moi, hein. Tu penses pas à ton parrain quand t'as faim ? Je pense à moi-même. Voilà. Et tu vas mettre quoi là-dedans ? On va faire une salade citron. Salade citron ? D'accord. Piment, oignon, oui, citron, oui, et du sel. Du sel, du sucre. Du sucre aussi ? Du poivre. Du poivre aussi ? Bien sûr. Mais du sucre aussi dans une salade de citron ? Mais c'est la façon de Mimi, quoi. Ah bon ? Façon mauricienne ou façon Mimi ? Façon, non, je sais pas, moi. Ah bon ? C'est à ma façon. À ta façon, alors. D'accord. Ok. Hein, là, tu as fait des rondelles de citron, tu enlèves les graines. Oui. Hein ? Et voilà. Et pourquoi t'as mis de l'eau bouillie là ? Attends, tu vas voir. Pou anlèv in ti pé, koman sa i apèl ? L'acidité. Ah, d'accord, donc tu vas tremper dans l'eau ? Oui. Ah, d'accord, alors. C'est bon, c'est fini alors ? C'est fini, oui. Ah, c'est toi qui as fait. Tu peux regarder si tu veux, hein. Je peux regarder si je veux. Hein ? Eh, montre-moi alors. Voilà. Montre-moi. Hein ? Ah, mais... Waouh ! Et il y a assez pour tout le monde. Oui, ça sent bon. Ça sent bon, hein ? Hein ? Ah bon ? Ça, c'est un plat que tu sais faire aussi, ça ? Oui. Hein ? Et briani, tu sais faire ? Oui. Hein ? Aussi bien que Mimi ? Dis oui, dis oui, au moins comme ça, elle va pas être contente. Oui. Oui, voilà. Hein, Mimi ? Ici, les Mauriciennes, et... Moin, sé Antoine. Comment ? Moin, mon frèr, moin la fé sa. C'est elle qui t'a appris à faire briani ? Non, non, c'est ma voisine musulmane qui m'a appris ça. Ta musulmane. La dame qui était là, là. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa fille, sa pé habiter de l'autre côté. Oui. Un jour, il m'a appris comment faire des briani musulmans. Ah bon ? Oui, j'ai appris avec lui. Ah, hein. Et puis, j'ai appris avec ça, avec ma vidéo aussi. Parce qu'il y a un briani musulman. Musulman, oui. Et il y a un briani aussi tamoul. Oui. Hein ? Il y a tout alors ? Il y a tout. Hein, mais qu'est-ce qui fait la différence entre les deux ? Il paraît qu'il y en a un qui met des lentilles, l'autre qui met pas de lentilles, ou bien il y en a un qui met des œufs, l'autre qui met pas de... Non, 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 briani, i pa mèt de lantiy. Même pas de lentilles ? Non. Ah bon, d'accord, alors je croyais, moi. Les œufs à la fin. Non, on met pas d'œufs aussi, non ? Non. Oui, oui. Ah. Briani, i fo mèt lé zèf. Ah, d'accord, alors, ok. Ouais. Mimi, ça va, ça avance, là ? Oui, ça va, Jean Ferré est en train de piquer mon citron. Jean Ferré, ou pran sitron poukosa ? Mèt dan du whisky ? Non, non, dan ju, siro kann. Dan siro kann ? Siro kann, ouais. Ouais, ouais, c'est ça même, hein, gard la, ouais, ouais. Ouais. Tu piques le citron de Mimi pour mettre dans ton sirop de canne. Voilà. Ah ouais. Et là, le citron, tu vas le mettre dans l'eau chaude. Et ça, ça va enlever l'acidité du citron. Oui. Et avec ça, après, tu vas faire ton rougail. Ton rougail ou ton satélé ? Salade. Salade. Salade citron. Salade citron. J'ai vu ça l'autre jour, les Réunionnais ici aiment bien ça. Ouais, mais ils mettent pas dans l'eau chaude, les Réunionnais, ça. Non, j'ai vu. Vous avez fait une autre truc avec ça. Et nous, on fait des rougails de citron. Ah. Rougail piment, citron. Et c'est la même chose. C'est la même chose, sauf qu'on met pas dans l'eau chaude. Ouais. Voilà. Et là, tu mets des oignons dedans aussi ? Oui. Et là, tu mélanges le citron et les oignons. Et après, tu vas rajouter le piment. Oui. Et le piment, tu écrases pas, toi, tu coupes. Tu coupes. Je suis pas trop piment, piment. Tu es pas trop piment, il y a pas beaucoup de piment à l'intérieur, hein. Ça, c'est quoi, du sucre ? Du sucre rouge. Sucre rouge. Oui. Tu vas mettre du sucre dedans ? Oui. De ta salade ? Oui. Et beaucoup comme ça ? Ben oui. Mais c'est plus une salade, ça, c'est de la confiture. Sel. Donc, c'est une salade sucrée salée, alors, hein ? Oui, sucré salé. Du poivre. Poivre aussi. Du vinaigre. Et du vinaigre. Une cuillère à soupe, là. Et ça, c'est quoi ça, de l'huile ? Oui. Un peu d'huile. Un peu d'huile. C'est bon. Et là, c'est bon, hein ? Tu as vu, j'ai bien lavé mes mains. Tu as bien lavé tes mains, j'ai vu. Tu vas laver encore tes mains ? D'accord. On ne sait jamais, hein, il vaut mieux. Là, tu mélanges à la main comme ça. Oui, je mélange à la main. Il y a du piment dedans, hein ? C'est bien. Voilà. Faut pas que tu caresses le visage de Jean Ferry après, hein ? Hein ? Sinon, ça, hein, tu vas avoir des douleurs dans les yeux, hein ? Ouais, ça va brûler, quoi. Ça va brûler, hein ? On va juste cuire dedans. Voilà. Tu peux emmener ça. Voilà, mais c'est bien. Ah, super. Moin, mèm san ram, moin pou ramé. Mèm san lézèl, moin pou anvol bien loin. Bien, bien loin. Oh, tan, zot i pous moin dan néan. Moin, mo fine tonbé, mé vit mo pou lévé. É dibout lo mo dé lipié, é pran simin droi divan. Pou zézot bann son, pou moin sorsié dan lé tan. Moin, mo pa konn priyé, mé linivèr néna son soin. Sak i fine sèm divan, tanpé zot va rékolté. Oua, oua. Ah, oua, oua. Ah, oua, oua. Ah, oua, oua. Tou, ah, oua, oua. Ah, oua, oua. Ah, oua, oua. Oua, oua, oua. Bravo. Bravo. Ouais. Alé, ou koné se mésyé la, toi ? Non, an fin de kont. Ou pa koné se mésyé la, toi ? Non. Non, koman sa se fé ? Anfin, konmsa, konmsi. Konmsa, konmsi ? Oui. Hein, mésyé la, i apèl mésyé Denis Fricot. Oui, Denis Fricot. Sé in gran shantèr, sa, isi, hein ? Ah oui, moi, j'aime beaucoup. Oui. Ah. C'est mon idole préférée. Ah, d'accord. Tu dis ça parce qu'il est là ou bien ? Non, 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 non. Denis, rougis pas, hein. Non, non, non. Rougis pas. Non, non, non. D'accord. Et Bayo, tu connais Bayo ? Oui, et Bayo. Et Bayo, hein. Tu as dansé là-dessus, toi ? Oui, beaucoup. Beaucoup ? Ah. En fait, pour la première communion de mon fils, j'ai dansé et Bayo. Et Bayo ? Oui. Ah, d'accord, alors, ok, alors. Bon, maintenant, ça va pas être Bayo, ça va être riz frit avec poisson salé. D'accord. D'accord ? Allô ? Hein ? Vien, ti koka, non, vien. Allez, on passe à table. Bonjour, madame. Tu vas faire quoi, là ? Sauce l'ail ? Oui. Ouais. Et sauce l'ail, c'est quoi ça ? C'est de l'ail avec, oui, un petit peu de sucre. Un petit peu de sucre. Avec de l'eau. Et de l'eau, c'est tout ? Mais c'est pas compliqué à faire, alors, une sauce l'ail. Ah, j'ai oublié. Tu as oublié de faire une sauce l'ail. Tu mélanges du sucre et de l'ail. Et tu mets de l'eau. Oui, de l'eau. Faut bien écraser. Oui. J'ai l'habitude de faire bouillir, moi. Là, comme on n'a pas de thon, là. Ouais, tu fais bouillir ça ? Oui. Hein, d'habitude. Après, laisse refroidir. Et ça, c'est pour manger avec quoi, ça ? Avec des riz frits. Avec des riz frits ? Oui. Sos la lé bon ? É ton satini kotomili lé fini ? Ouais, mon satini lé déza laba. Déza a tab ? Ouais, déza a tab. Ok, alor. Ébin, Sivadji, qu'est-ce que tu fais ? Ben, je mange. Tu manges ? Hein ? Avec Angèle ? Angèle, toi aussi tu manges ? Tu manges pas ? T'as déjà mangé. T'as déjà mangé ? T'as déjà mangé ? Eh ben, ok. Ben voilà. Là, tu laisses dans un bol comme ça, hein ? Non, tu mets pas un petit peu d'huile, rien du tout dedans ? Non. Non, non, que de l'eau, du sucre et de l'ail. Oui. Voilà. Et ça, c'est quoi ça ? On va mettre ça dedans. Ah, tu mets dedans ? Oui. Comment ça va, toi ? Moi, ça va, et vous ? Ça va. Denis ? Oui, Denis. Denis, petit Denis Fricot. Oui, Junior. Toi, t'es Denis Junior, là, hein ? Oui. Le garçon de Denis Fricot. Hein ? Et tu chantes aussi un peu ? Non, pas encore. Pas encore. Plus tard. Ta sœur chante ? Oui, elle. Hein, ta sœur chante. Je l'ai vue chanter ici à Maurice, hein ? Oui. Ouais. Et tu joues un petit peu d'un instrument aussi ? Non, avant, je faisais de la flûte, mais maintenant, non. Maintenant, non, tu as arrêté tout ? Oui. Ah, tu vas recommencer. Oui, après, après, tu vas prendre un petit peu de temps. Oui. Hein, comme ça on dit, hein ? Oui. Voilà, exactement, alors, hein. Et tu connais tous les morceaux de ton papa ? Oui, mais j'ai oublié quelques-uns. Et Bayo, tu connais ? Oui, ça, bien sûr. Ah, qui connaît pas Bayo, hein ? Et tu arrives à chanter un petit peu Bayo ? Et Bayo, non. Non, tu arrives pas. Lequel morceau tu arrives à chanter ? Pa par pa. Comment on fait ça ? Mo pou avansé pa par pa, sak ti bagèt ki mo briyé. Kontribié pou mon prozé. Sé tou. Dakor, mèrsi bokou, alor. Ah, je vous en prie. Ok. Ah, c'est très bon. Merci bien. Bien. Tu as mangé ? Oui. J'avais faim. Moi, la faim. Moi, la faim. Au son de la musique de Denis Fricot, à table, ce midi, ou cet après-midi, hein ? En live, en plus. En live, en direct. Live and direct. Yes. Tourne un peu la caméra, s'il vous plaît. Ah, Mimi, merci beaucoup. De rien. Hein, c'était très bon, ton riz frit avec poisson fumé. Poisson salé. Poisson salé. Poisson salé. Bon, on se retrouve une prochaine fois, alors. Oui, une prochaine fois. Prochaine fois, tu nous fais quoi ? Je sais pas. On va voir. On va voir. On va voir, alors, hein ? Oui. D'accord, alors. Merci beaucoup. Merci. Merci à Kanal Austral. Un petit big up, peut-être ? Petit big up à Kanal Austral. Ouais, et toutes les personnes que tu connais ? Oui, tous les amis, même les Mauriciens, les Réunionnais. D'accord. Tout le monde. Quoi ? Et à très bientôt à La Réunion. Qu'est-ce que tu dis, toi ? Big up Piment TV. Big up Piment TV. Non, non, y a pas de Piment. Piment TV, ça existe plus, là, maintenant, c'est remplacé par Kanal Austral. Big up Kanal Austral, alors. Bon, allez, à la prochaine, alors. À la prochaine. Allez, au revoir. Bye bye. Qu'est-ce que tu fais là ? Viens voir mon grand copain. Ah. Ouais, c'est trop, le morceau, ah, ça va droit au cœur, hein. Le morceau va droit au cœur. Ouais, ça, le morceau va droit au cœur. Et bon, alors, ok. Laisse-les chanter un autre morceau pour nous. Ah non, mais tranquille, tranquille. Ah. Tu veux faire un autre morceau pour nous ? Un petit point, parce que... Ah, fais un morceau sérieux pour qu'on puisse rouler dans la terre, comme on dit ici. La pli tonm lo mo la kas tol, frésèr apré tous mo lézo. Ous li pié, mé angoudi, mo lé kopéré pa mo lili. La pli tonm lo mo la kas tol, frésèr apré tous mo lézo. Ous li pié, apré angoudi, apré pa mo lili. Mo katia li fini drésé akoté moin, mo la lanp pétrol andimé, pou néné noirsi, pou ma di rèn la séminé. Mo pa pou point mo néné déor, la pli la, ya pé tonbé for andan, mo la kaz an tol, bizin tir dilo par ti bol. Mo pa pou point mo néné déor, la pli la, ya pé tonbé for andan, mo la kaz an tol, bizin tir dilo par ti bol. Woti la é, woti la lilé, woti la é, wola é lolo, woti la é, wola é lala, woti la é la é lala. Woti la é, woti la lilé, woti la é, woti lé la o, woti la é, wola é lala, woti la é la é lala. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.